Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ntawm no kuv yog Tub Yaj yom. Kuv yuav rov qab los tham dab neeg rau peb sawv daws mloog nyob rau hauv YouTube los yog saum huab saum cua no. Zaj dab neeg kuv yuav tham no muaj lub npe hais txog ntawm Qav Kawm thiab tsov nkawd. Puag thaum ub ntuj tsis teb raug, Qav Kawm thiab tsov nkawd tau los sib ntsib, ces Qav Kawm tau noog tsov hais tias, Tsov, hnub no koj mus laib ib hnub, koj mus tos tau dab tsi xwb? No ces tsov teb rau Qav Kawm hais tias, Hnub no kuv mus laib ib hnub tsis muaj dab tsi, kuv tsuas yog tos tau ib tug nas xwb. No ces Qav Kawm txawm hais lus thuam tsov hais tias, Ua cas koj loj luaj es koj tseem tos tau niag nas xwb? No ces tsov hais tias, Vim rau qhov tias hnub no kuv mus laib tsis muaj tsiaj, ces kuv thiaj tos tsis tau, kuv thiaj tos tau ib tug nas xwb. Es yog li ntawd, Qav Kawm koj ne, ho mus laib ib hnub no, koj ho tos tau dab tsi xwb? Kuv mas, kuv tsis tos tab sis mas kuv haus tsib tsov xwb na. No ces Qav Kawm teb li no rau tsov ces tsov ntshai lawm, tsov tias, Yog li ntawd, koj haus kua tsib tsov xwb mas yog li ntawd, koj sim ntuav kua tsib tsov kuv saib soj. Ces Qav Kawm thiaj li ntuav tau ib co kua tsib, ces cov kua tsib no mas nws tsis yog kua tsib tsov tiag os, cov kua tsib no mas ib yam tias tus Qav Kawm no mas nws noj cov noob zaub, zaub iab los yog tias zaub qaub no xwb na, cov zaub qaub es peb cov neeg Hmoob, cov neeg laus lawv pheej nyiam mus de coj los hau kua zaub tsuag no yom. Cov ntawd mas thaum nws mos mas nws zoo hau ua kua zaub tsuag, tab sis thaum nws laus ces nws txi txiv ua yog kua dub dub, cov txiv dub dub ces nws Qav Kawm mus noj cov ntawd na. Ces ntuav tau cov ntawd los rau tsov saib ces tsov, Ub, cas kawg nkaus li tsib tsov tiag lauj. Ces tsov ntshai lawm. Tsov tias, Yog li ntawd koj haus kua tsib tsov xwb tiag no mas wb mus kom txuj. No ces Qav Kawm hais tias, Ua li kiag. Ces yog li ntawd wb yuav mus kom txuj li cas mas tsov? Tsov tias, Wb mus dhia kwj ha na, yog leej twg hla dhau kwj ha lawm no ces tus ntawd yog tus yeej. Ces Qav Kawm tias, Ua li kiag. Ces nkawd mus txog tom tus kwj ha lawm, tus kwj ha loj thiab tob kawg nkaus na. Ces tsov tias, Qav Kawm, wb tuaj txog lawm. No ces Qav Kawm hais no, Koj loj ces koj dhia ua ntej na, kuv me kuv mam dhia lawv qab. No ces tsov tias, Ua li kiag. Ces tsov caw qia kiag ces thaum tsov yuav caw qia kiag ces tsov yuav dhia ces Qav Kawm twb muab tsov niag ko tw los npuav kiag ces tsov tib plhaw mus hla plaws rau niag kwj ha sab tid lawm ces tsov niag ko tw muab Qav Kawm xyob poob rau pauj ua pem tsov hauv ntej ces tsov tig loo tuaj. Tsov tias, Dhia tuaj Qav Kawm. Ces Qav Kawm twb teb tom pob tw tuaj tias, Kuv twb dhia ua ntej koj nyob tom koj pob tw no. Tsov saib na cas Qav Kawm twb nyob tom tsov pob tw lawm tiag. Ces tsov tias, Yog li ntawd rov qab dhia. Ces tsov rov qab caw qia kiag ces Qav Kawm muab kiag tsov niag ko tw los npuav kiag ces tib plhaw dhau plaws sab tim no thiab lauj. Ces muab Qav Kawm xyob poob rau pauj tom tsov hauv ntej ces tsov tig loo pob tw tuaj tias, Dhia tuaj npawg Kawm. Ces Qav Kawm twb teb tias, Kuv twb nyob tom koj pob tw no. No ces tsov saib zoo, Ub, cas nyob tom pob tw thiab. Ces rov qab dhia ib zaug ntxiv. Ces tsov rov qab caw qia kiag yuav dhia ces Qav Kawm muab kiag tsov niag ko tw los npuav kiag tib plhaw dhau plaws los sab tim no thiab lauj. Ces muab niag Qav Kawm xyob poob rau pauj tom tsov pob tw. Ces tsov tig loo, Dhia tuaj npawg Kawm. Ces Qav Kawm tias, Kuv twb nyob ntawm koj pob tw no los. No ces tsov ntshai lawm ces tsov dhia ceev tsis ceev lawm ces tsov dhia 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 mus ntsib plis ces plis tias, Tsov, koj khiav heev luaj koj ntshai dab tsi? Ub, kuv mus ntsib niag tsov tom Qav Kawm, Qav Kawm mas haus kua tsib tsov xwb mas kuv ntshai heev na, ces kuv thiaj khiav. Ces plis tias, Tsis ntshai, nrog kuv mus, wb sim mus saib tus me Qav Kawm seb nws yuav heev npaum cas. Tsov tias, Ua, kuv ntshai heev lawm. Tsis ntshai na, nrog kuv mus wb mam mus. Ua, tsis kam, ntshai. Ces plis tias, Yog koj ntshai heev lawm ces muab koj tus ko tw thiab kuv tus ko tw pav ua ke, ces wb mam mus. Ces tsov tias, Ua li ntawd kiag. Ces muab tsov thiab plis ntawd ko tw sib khi ua ke ces khi ceev ceev ntag na. Ces ob niag mus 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 txog qhov chaw ob niag sib xeem ces ua sib xeem txuj ces qhov no ntag tiag. Ces qav kaws nyob saum ntoo ces qav kaws ntshai lauj, tshee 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 ces tshee tshee dhau ces plam tes los khawb nkaus tsov nraub qaum ces qav kaws nyooj lawm tias, Zaum no mas noj tsib tsov no na. No ces tsov ces ntshai tsis ntshai mas tsov xwm khiav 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 khiav. Tsov thiab plis nkawd mas khiav heev tsis heev mas tsov loj ces tsov muab plis luag ib kuag ces muab plis coj mus ntsawm pob ntoo, pob zeb pob ca rau plis taub. Ces plis tuag ib tug hle kaus nyas ho nplooj tseem ntsaws plis qhov ncauj thiab ces plis npawg tsov hais tias, Npawg plis, npawg plis, wb ntshai mus no es koj haj tseem qwv nplooj wb mloog dab tsi thiab na? Ces dhia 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 ces tsov dhia mus tsoo pob ntoo poob qab tsuas ces tsov tuag. Ces zaj dab neeg no ces tsuas los xaus li no, vim rau qhov tias zaj dab neeg no mas nws kuj muaj ntsiab lus tob heev thiab yuav hais txog rau ntawm peb tib neeg nyob no yom. Txawm hais tias koj loj loj no los koj txhob saib tsis taus tus neeg me, ho tus neeg me no los yuav tsum txhob hais lus pab maj tus neeg loj thiab. Tab sis mas dab neeg no mas nws yuav hais txog rau cov tib neeg uas loj no yom, nws hais lus saib, nws khav nws loj ces nws tsis ntshai cov me na. Tab sis mas cov me no mas yog tus neeg muaj tswv yim ces yus yeej yuav tsum swb xwb. Koj tseem loj no los koj sib dag sib zog no los luag muaj tswv yim ces luag yuav tsum yeej yus xwb na. Ho zaj dab neeg no ces xaus li no lawm xwb. Peb mam li sib ntsib cog mloog dua lwm zaj, peb mam li sib ntsib dua lwm zaj na.